Skuti pen LP truck ka chitong ahir kang tangrak ajok inut apran kedam nang. Jengkha pen kolonga ka chileng adolong ka hino kedam kebang here meme anpin. Non birtang tonpen ajukon sang there ni phai cricket home army ada por phai kebraji team apor malam manjaot post ke parlo manja pen longnit adak 4 line atowar pi along skuti pen LP truck ka chitong ajok skuti ka chithap abang phi adim along amat apran kedam skuti a number AS 05F6230 lapen LP truck number AS 05C 2223 atum henlo labang so ahuni ke pho abang phi amen karlitang nitu pumpkin 28 years sagor asor pusi pang thekpon alang di manja block primary health center MBPHC along C sai kiklem lapen CHO arpu khonbamon 8WC along C duty kiklem pusi birta kelong lapen halapu LP truck kat kaparting abang suke apor kemi to NC amat kat long julo pusi birta ribdon long lapen karlitang itu pumpkin pen damrapet skuti kewek abang su amen lake panalal jidung MBPHC along C SW asai C klembok panalal jidung pen pacini pon atengke nidutum manja pen sub center along medicine mate dowai ke thondam ji aphansi damlo bonta nilitum aphi pen LP truck nang patong don fit ajok amat nitu pangkin aphut truck rupon lok si apran dam nang koklo pusi nang pacini don non amat manja outpost along OC Raju Diura atungsi Cepari Dengpon News Desk Report Public TV Karbi Anglang. মোৰ নাম পানালাল হয় মানে আমি ষ্টাফ আছিলোঁ ডিপাৰ্টমেণ্টটো কি ডিপাৰ্টমেণ্ট হেল্থ হেল্থ মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টত হয় মই মানজাপৰা আহি থকা সময়তে ৰাস্তাত পিছফালৰ পৰা এটা আৱাজ শুনিলোঁ ময়ো নাৰ্ভাছ নিচিনা গাড়ী আৰু মই ছাইডত পৰিলোঁ পৰি মই গাড়ীটো মই হাত দিছোঁ গাড়ীটো মানে একো মানে আমাক খেলে কৰা নাই মই ঘূৰি চাইছোঁ এনেকুৱা মই তেতিয়া বাইদেউ মানে মৰিছে বুলি গম পোৱা তেতিয়া মই ধৰিলোঁ বাইদেউক উঠালোঁ তেতিয়াহে গম পাইছোঁ এতিয়া বাইদেউৰ নামটো কি আছিলে বাইদেউৰ নামটো কি আছিলে নিতু পাংগিং নিতু পাংগিং বস্তি শিৱসাগৰ তাৰ মা দেউতাৰ নামটো গম নাপাওঁ এতিয়া মই পিছফালে চাইছোঁ Nijang Karbi Anglang phelang pi pen jengkha ada ihum traktor kachingkoi labangso a traktor kachingkoi lake ni phai grehini ajo malom pusi nang pachini don lapen labangso a traktor ahem phu amen pen a traktor a number ta ave kachingkoi arki arjudun long pen langdun lo bon sita traktor katewar abang aphan theklong le katong kajuilo ne mate natong kedolo ne puta adung arai kedo atum pen nang pachini don lapen birta tok bom ahut anta klardak alam chini nelang News Desk Report Public TV Karbi Anglang.
nijang Karbi Anglong jengkha pen hamren ka cheleng min road jengkha weekly market adung ke do harlong sora adolong kahai no par pik ajok ke dam ke wang phere meme anpin nangli tum theklong loma dolong ke kek jong si theklong lilang pulote nilitum lang pon longji nongnam ka chethang klong jengkha arai ke do dera aroi dolong ke kek lapen ke dam ke wang atum pen kaning je pon ateng ke labang so adolong kahai no arjiding tiklo bonta sita non kacari bom pariwartan asorkar atum kupi aposi langding puta ningje pon lapen pariwartan asorkar ke lapuhen loma lapen development ke wan ke lapuhen loma puta ningje pon lasi non konsil kacari bom BJP asorkar mati Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC Pawan Kumar Rai atum sitame aphong kilik akut sitame rat aphan cobai si nonpu an tame labang so adolong repairing aphan lapen akimi eskim usitame deng ponpe si jengkha arat tungpik anlo labang so atowar ka celeng jengkha pen hamren anta labang so atowar damme puta hadadak cerok tok arat atum pherangki angno nangthan pachinidun lasi labang so adolong ki akimi kikimji mate repairing aphan local MEC lapen tim Karbi Anglong atum mo apor si ethanpo kusi haladak cerok tok arat atum pen ningje pon news desk report public TV Karbi Anglong.